Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut pilersaarutit piviusunngussappata nunarput tassaaleqitarsinnaavoq aatsitassanik qaqutigoortunik uranimillu Europamut tunisisartut annersaat. Tamanna Kalaallit Nunaata Europamut anginerpaatut pisiniarfiusartunngornissaanut periarfissaavoq pitsaalluinnartoq. To the European market. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpullu aallarniutigeriarutsigu. Una saffiugassaq kajungerisartoq qaqutigoortoq Narsap eqqaani Kuannersuarni nassaasaasoq aatsitassarsiortitseqatigiit Greenland Minerals aatsitassarsiorsinnaanermut akuerineqassappata nunarput saffiugassanik qaqutigoortunik uranimillu Europami tuniniaasutut anginerpaanngorsinnaasoq Greenland Mineralsip pisortaanera oqarpoq. Maani Europami biilit innaallagiatortut atorneqaleraluttuinnarput. Tamannalu Greenland Mineralsimit atorluarusuppaat. When we look at where the market's going, the major growth area for rare earth consumption. Sumut tunineqartarneri malinnaavigigaanni saffiugassanik qaqutigoortunik atuiffiunerpaaq ineriartorfiusorlu tassaavoq Europami atortussiorneq. Supplier. Tamanna Kalaallit Nunaata Europamut anginerpaatut pisiniarfiusartunngornissaanut periarfissaavoq pitsaalluinnartoq. Into the European market. Europap saffiugassat qaqutigoortut ullumikkut pissarsiarisartagaasa 98 procentii Kinaminngaanneersuusarput. EU periusissiamik ukiaq septembarimi saqqummiussivoq. Taakkua pisiniarfigisartagassaminnik allanik nassaarusupput. Nunatsinniit avammut annissuisoqalissagaluarpat annissukkat sumukaaneqarneri nunatsinniit malinnaaffigeqqissaarneqassasut aatsitassanut naalakkersuisoq oqarpoq. Taassuma EU-p nunarsuarmi CO2-mik aniatitsinnginnerunermik suliniutaanut iluaqutaasinnaappata Europamut ingerlateqqissallugit periarfissatsialaanerarpaa. Saaffiugassat qaqutigoortut EU-mut tuniniarnera selskab oqaatigigaa. Taanna uagut soorunami aamma malinnaaffigivarput kisianni imatut toqqaannartumik attuumassuteqarfiginagit. Kuannersuarmi piiaasoqassappat aatsitassat uranimik akullit aamma piiarneqassapput. Taakku sumut atornissaat amerlasuunit ernummatigineqarpoq. Uranitallilli Europami aamma atorneqarnissaa Greenland Mineralsip pisortaanerata ilimagaa. Our focus there would be to work with a European power utility. Europami nukissiorfiit sakkortuumik killilersuisut isumaqatigiissuteqarfiginiarlugit sulivugut. Taakkua inuinnarnut Sarfamik pilersuisuupput. Nunatsinniit uranitalinnik avammut annissuisoqalissagaluarpat aatsitassap sumut ingerlanera kikkunnillu pisiarineqarnerata misissornissaanut pisortat periarfissaqassasut aatsitassanut naalakkersuisup nassuiaatigaa. Inatsisit allaqqavoq aamma pisussaatitaap akuersissutimik tunineqassagaluarpata pisortat periarfissaqartuaannartussaapput misissugassat misissornissaat. Naalakkersuisut Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut pilersaarutit pillugit Kujataani innuttaasunut illoqarfinni nunaqarfinnilu assigiinngitsuni februaarip tallimaaniit ataatsimiititseqattaassapput. Kuannersuarni uranitalimmik aatsitassarsiornissamut tunngatillugu Kujataani innuttaasut taasitinneqarnissaat Atassummiit piumasaraat. Uranitalimmik aatsitassarsiornissamut isummernissaq innuttaasuniissaaq partiiniunngitsoq Atassut allappoq. Kuannersuarni aatsitassarsiornissaq pillugu isummat assigiinngippallaarnerat partiilu apeqqutaanani isummerfissaanerarlugu Atassummiit taasititsinissamik noqqaassuteqarput. Taamak annertutigisumik isummertussaatilluta inuit aalajangiisariaqarput sioqqullugulu inuup isummernissaminut tunngavissaanik annertuumik paasititsiniaasoqartariaqarluni. Naalakkersuisullu Demokratiimik ataqqinnikkunik suliaq pigaartumik aallartissavaat, Atassummit taama ilaatigut nalunaaruteqarput. Nunarput covid-19-imut akiuussutissanik pissarseqqippoq. Akiuussutissammi Pfizer-BioNTech-imeersut pingajui 975-iusut maanna tikissimalerput. Taamaalilluni Ilulissani Nuummilu nutaanik aappassaanillu kapuuisoqalersinnaalerpoq. Akiuussutissamillu siullermik kapitinnikut ilaat naammassillugit kapitissallutik. Ilulissani Nuummilu sapaatip akunnerata tulliani akiuussusersuisoqaqqissaaq, 65-iniit 74-it tikillugit ukiullit akiuussusersorneqassapput. Taakkunani utoqqaanerit siulliunneqassallutik. Akiuussutissamik marloriarluni kapitissimagaanni sunniuteqarnissaa pitsaanerpaasarpoq. Akiuussutissap aappassaa siullermik kapitinnermit siusinnerpaamik sapaatit akunneri pingasut qaangiunneranni pissarsiarineqartussaavoq, nakorsaaneq Henrik L. Hansen KNR-imut oqarpoq. Arnaq 69-inik ukiulik Pauline Kleist Sisimiut illoqarfittaani nunataani immamilu annertuumik sapaatip akunnera ujarineqarpoq. Sulilu tassa maannamut nassaarineqarani. Arnaq sapaatip akunnera qaangiummat marlunngornermi kingullermik takuneqarpoq, politiillu ujaasinertik ullumi unitsippaat. Taamaakkaluartoq tammaaneqarnera politiinit suli misissuiffigineqartoq Kalaallit Nunaanni politikommissærip Brian Thomsenip oqaatigaa. Sisimiuni takusinnaasassitut aqqusinermi inuppassuit nivattaatillu ujaasiualerneranniit sapaatip akunnera qaangiuppoq. Tassami 69-inik ukiulik Pauline Kleist Deichmannip aqqutaaniit, tassa Sisimiut napparsimaviata tungaanut aqqummi pisuttoq, marlunngornermi kingullermik takuneqareerluni periarfeerunneqarpoq. Illoqarfiup iluani tammaaneqarmat politiinit immikkut isiginiarneqarluni erngertumik misissuinermik aallartitsisoqarpoq. Oqarasuaatikkut inunnillu apersuisoqarluni. Ujaasinermi periutsit assigiinngitsut atorneqarnikuupput annertuut. Politiit allat gummibåde atorlugu sinerit tamaat sinersorlugu ujaasisoqarnikuuvoq. Drone atorlugu ujaasisoqarnikuuvoq. Politiit nammineerlutik ujaasinikuupput. Sinaatigut snescooterit atorlugit. Qatserisartut taavalu inuttaasut nammineerlugit piumassuseq malillugu ujaasillutik aamma ikiuutaanikuullutik. Ujarlernermi ikioqatigiinnertik ingerlalluartutut oqaatigisinnaallugu nammineerlutik kajumissutsiminnik ujaaseqataasuni aaqqissueqataasut ilaata Felix Dahl Silasenip KNR-imut allakkatigut ippassaq oqaatigaa. Inuiaqatigiit nukissaqaqisut illoqarfimmioqatigut taavalu aputinut toortaatit qatserisartunit qulit atukkiunneqartut ujaasissutitut atorpagut. Taakku iluaqutaaqaat aammalumi ujarleqataasut namminneq nivaatserlutik takkuttarmata qujanartaqaat, Felix Dahl Silasen allappoq. Maannakkumullu tassa ujaasineq suli kinguneqanngilaq. Pauline Kleistillu ilaqutai paasitinneqareermata politiit ujaasinertik unitsippaat. Massakkut ima killippugut politiit nammineerluta uagut ujaasinerput unitsikkallarparput. Kisianni apersuinerit, misissuinerit ingerlappagut. Tassanngaanniit paasissutissanik pisinnaanerluta arlaatigut sumut ingerlariaqqissinnaanerluta taakkua toqqammiginiassagatsigit misissuinitsinni. Kajumissutsiminnik ujaarlertut suli namminneq ingerlasut Kalaallit Nunaanni Politiit oqaatigaat. Sisimiunilu politiit Pauline Kleist pillugu innuttaasunit paasissutissat annikikkaluartulluunniit pisariaqartippaat. Paasissutissaateqaraanni oqarasuaamut 70 13 22-mut attavigineqarsinnaapput, tassa 70 13 22-mut. Una angut tassalu Hans Egede nunatsinnut ajoqersuiartorluni ukiut 300 matuma siorna 1721-mi tikippoq. Tikinneraniit ukiut 300-nngornerat nalluttorsiutigissallugu Kommuneqarfik Sermersuup 2,7 millioner koruunit siornatigut immikkoortinnikuugaluarpai. Kommuneqarfik Sermersuumiilli malunnartitsiunnaarniarput. 2,7 millioner koruunimmi immikkoortinneqarsimasut maanna takugaanni 0 koruuninngorsimapput. Assigiinngitsunik isumaqaraluarutta nunni ataqqissavagut. Hans Egedep nunatsinnut tikinneraniit ukiut 300-nngortorsiorlugit Kommuneqarfik Sermersuumit nalliuttorsiutigineqarnissaanut isummersortut oqallisileruttorput. 84-immi ukiullip Ane Sofie Nielsenip Hans Egedep nunatsinnut ajoqersuiartorluni tikinneraniit ukiut 300-nngortorsiorneq kommunimiit malunnartinneqarnissaa pingaartitaraa. Pingaarutilimmik anguniagaqarluni, angusaqarluni. Taama nuannertigisoq, inerittuusussuna taama nunarput taama angitsigisorsuaq siaruarfigivaa. Taama sunaluunniit anguniagaq inerittulik pingaartupiloorujussuuvoq kinguliinut. Uanga taamaattumik borgmesterip isumaqatigisinnaanngilara. 19-inilli ukiulik Seqininnguaq Poulsen peqatigiiffik Nalik Kalaallit Nunaanneersoq allaanerusumik isumaqarpoq. Nuannaarutigeqaara. Isumaqarpungalu tassa eqqortumik aalajangersimasut. Ilami pissutsit allanngornikuugamik. Massakkullu kulturerput kinaassutserpullu imaattoq pingaarutigigatsigu. Nuummilu innuttaasut Hans Egedep eqqaassutissaanut tapersersuisut tapersersuinngitsullu arlaqarmata Hans Egedep ajoqersuiartorluni nunatsinnut tikinneraniit ukiut 300-nngortorsiornera malunnartinneqanngiinnassasoq Kommuneqarfik Sermersuumiit aalajangerpaat. Tassa saqqummiunneqaqqaarneraninngaanniit malugisimavarput inuit assigiinngitsunik tassani isummersortut. Taamaattumik aamma taakku aallaavigalugu aalajangersimavugut taanna taamaatillugu. Tamatumunngalu taarsiullugu Nuup Hans Egedemit tunngavilerneqarneraniit ukiut 300-nngortorsiornera 2028-mi nalliuttorsiutigineqassasoq borgmesterip Charlotte Ludvigsenip oqaatigaa. Taarsiullugu nalliuttorsiutigissavarput Nuup tunngavilerneqarnerani 2028-mi. Taamanikkuminngaanniit ullumikkumut aamma ineriartorsimanerput inuiattut kulturikkut taavalu aamma immaqa naleqartitagut eqqarsaatigalugit. Taamaattumik nukittuutut inuiaqatigiittut ineriartorsimaneq nalliuttorsiutigissavarput. Tamannalumi 19-inik ukiullip Seqininnguaq Poulsenip isumaqatigilluinnarpaa. Paasisariaqarparput imaattoq massakkut kulturerput kinaassutserpullu pingaarnerpaasoq uagutsinnut. Ane Sofie Nielsenilli ukiunik 300-nngortorsiorneq nalliussinneqartariaqarsorigaluarpaa. Hans Egedemi Nuummik 1728-mi tunngaviliisoq Ane Sofiap pingaartikkaluaqaa. Taamaattumik Nuuk tunngavilersimassavaa pinngitsoornani tamakkua najoqqutaralugit. Taamaattumik uanga illuartitsinera sianiilliornerujussuuvoq. Ajunngilaq. Ukiut taakkua qaangiuppata atorumaarpagut. Tassa Hans Egede pisuulluni nalliuttorsiutigissavarput. Imaanngilarli Kommuneqarfik Sermersooq Hans Egedep nunatsinnut ukiut 300 matuma siorna tikinneranit malunnartitsisussaajunnaarmat allat taamaaliornissaminnut tunuarsimaasasut Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Charlotte Ludvigsen taama erseqqissaavoq. Tassa taanna kaammattuutigerusuppara aamma oqaluffiit immaqaluunniit katersugaasiviit assigiinngitsut aaqqissuussisinnaapput. Kisianni aamma inuit ataasiakkaat suliamik aalajangersimasumik taassumunnga qinnuteqartarfeqarpugut sermerpulje, taanna qinnuteqarfissaq kingulleq 1. martsiuvoq. Tassuuna aamma nammineq aallusserusukkunik aningaasalerneqarnissaminnik qinnuteqarsinnaapput. Savalimmiuni coronavirusimik Brasiliami allanngortumeersumik sapaatip akunnerata siuliani tunillatsissimasoq siullermeertumik uppernarsarneqarpoq. Tunillatsissimasoq savalimmiormiuuvoq Brasiliamiissimasoq. Taanna savalimmiunut tikinnerminit ullut pingajussaanni misissorteqqikkami tunillatsissimasoq paasineqarpoq. Savalimmiuni nakorsaaneq Lars Fodgaard Møller Kringvar Føroyamut paasissutissiivoq. Takusinnaasarput malillugu taanna Europami siornatigut takuneqarsimanngilaq. Tunillaassuunnaveersaagaavorli tunillatsissimasorlu allanut tunillaasimanngilaaq, Lars Fodgaard Møller oqarpoq. Savalimmiuni nakorsaanerup oqarnera naapertorlugu Brasiliamit allanngortoq Tuluit Nunaanni Afrikallu Kujataani allanngortumisulli tunillaassuutiatiginngilaq. USA-p præsidenterisimasaata Donald Trumpip naalakkersuinermut akisussaasumut aappassaanik eqqartuunneqarnissaanut allagaq unnerluussut kongressimi ilaasortat Demokraatineersut ingerlakkaat uani takusinnaavarput. Præsidentiusimasup USA-mi Inatsisartut ataatsimiittarfiannik kongressimik saassussisoqarnissaanut januaarip arfernanni kaammattuuteqarsimaninni pillugu februaarip qulingiluaani eqqartuunneqarluni aallartissaaq. Pisuutinneqassagunnilu præsidentiusimasut ajunngitsorsiarisartagaannik pisinnaajunnaassaaq præsidentitullu sassaqqissinnaajunnaarsинneqassalluni. Australiami ullumi inuiattut ullorsiorput. Coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu killilersuutit peqqutigalugit aaqqissuussat killeqaraluartut nunap inoqqaavisa eqqunngitsuliorfigineqartarsimaneri pillugit illoqarfinni assigiinngitsuni akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Australiami nunap inoqqaavisa erfalassuat akerliusoqarnerani sumi tamaani takussaavoq. Nunammi inoqqaavi taakkununngalu illersuisut ulloq manna Invasion Daymik taallugu kalaallisuunngorlugu ulloq tiguaaffimmik nutserneqarsinnaasumik akerliussutsimik takutitsipput. We're here to ask for equal rights. Nunap inoqqaavi ersoqatigiumallugit maaniippugut. Australiami inuiattut ullorsiorneq taakkununnga annernartorujussuuvoq. Uagullu illersuinerput takutikkumallugu maaneeqataavugut. Nunatsinni coronavirusimut akiuussersuineq uterfigeqqissavarput. Qaqortumi coronavirusimut akiuussersuinerit ippassaq aallartinneqarput, utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi najugaqartut ullaaq akiuussusersuineqareermata utoqqaat namminneq angerlarsimaffimminni najugaqartut kiisalu coronamik napparsimalerunik ulorianartorsiorsinnaasut akiuussersorneqarput. Utoqqaat illuanni timersortarfimmilu assiliisinnaaneq Qaqortumi peqqinnissaqarfimmi sulisut kissaatiginngimmassuk timersortarfiup silataani kapiteqqammisunik apersuivugut. Qaqortup timersortarfiani coronamut akiuussutissamik kapitereersut assigiinngitsunik misigisimapput. Ajunngilaq, sungiusimaannarpara kapitittarama ajorinngilara. Sapiaaqarama pissangakulaarlunga. Ajunngilaq, anigorluarpara. Nå, tassa kapitinnertut allatulli nalinginnaavoq aamma annertunerusumik aamma malunnanngilaq, taama oqaatigisinnaavara aamma kingunera aamma malunnanngilaq. Malugunnanngilarluunniit. Ajunngilaq. Utaqqigalugu unnuarsuarli iterpunga pissanganermut, sunaaffa malugusaqassinga. Utoqqaat arlaannillu sapigaqartut coronamik tunillatsikkunik atupiloorneqarsinnaanera tusaamagamikku akiuussutissamik kapineqarnissamut neqeroorfigineqaramik apersukkagut nangaanatik akuersisimapput. Coronamik eqqigaassagaluarama akiuussutissaq anginerissammat taanna perusullugu. Taamaattoq angerpugut akuersivugut sianerfigitikkama. Tassa taanna annilaangagisukuluugatsigit. Utoqqarnut ajorpaluppallaaqimmat. Allatut ajornaqaaq tassa kapitikkatta immaqa pitsaanermik. Oqarpoq ajunnginnerusuminnga atissavarput. Taanna nappaat tusaamanerlugaatigisoq aamma uunga iliarsagaatsiarlunga pisariaqartissimavara taamatut imaattornissaq kapitinnissaq. Inuit aamma allat periarfissanikkunik coronamut akiuussutissamik kapineqarnissartik nangaassutigisariaqanngikkaat apersukkatta kajumissaarutigaat. Akiuussutissaq killinikuugatta uagut utoqqalaanngornikkut. Taamaakkami pisariaqarpoq kapitinnissaa, kajumissaarusuppakka. Ernumananngilaq, immaqa kapitikkaanni tamatsinnut pitsaanerpaarpaassaaq taama, taanna nappaat taama ulorianartigisoq. Tuniluutissagaluarpat taava akiuussutissaqaraanni pitsaanerpaassaaq. Coronamut akiuussutissamik kapineqareersut kapineqareeramik uninngatitaalaaqarnertik aamma maluginiagaasa ilagaat. 25 minut uninngarsaammat taqqamani uninngavunga 25 minut. Soorunami. Uppinnialeqigami immaqa. Sikkia. Naa, immaqa ajortinnialeqigami. Naluara ilaa sapigaqartarami. Kapitikkama malinnanngajaarluni issialaarami soorlu immaqa naalaarnermut uissajallakkaluarami tupangaarami. Kisianni ajunngilaq. Tassa 25 minutsit uninngareerluta ajortinnginnatta anisippaatigut tassa ajunngilaq. Qaqortumi coronamut akiuussersuineq januaarip qiteqqunnerani pisussaagaluartoq silarlunnera peqqutaalluni kinguartinneqarnikuuvoq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi nutaarsassaatsigut, aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.